Hagnaður verslana undanfarin ár hefur verið fordæmalaus. Þetta sýnir úttekt BHM. Formaður samtakanna segir að fyrirtækin hefðu getað lagt meira af mörkum til að hamla verðbólgu. Íslenska karlalandsliðið í handbolta hefur leik á heimsmeistaramótinu í kvöld þegar liðið mætir Portúgal. Við verðum í beinni útsendingu frá Svíþjóð. Gríðarlega stór rannsókn á matarsóun er farin af stað hér á landi og skal ná til allrar virðiskeðjunnar. Enn er einum þriðji af öllum mat sem framleiddur í heiminum hent beint í ruslið. Forstjórar sjö stærstu verslanakeðjanna í Noregi voru í morgun kallaðir á fund ráðherra í Oslo til að útskýra hækkanir á matvælaverði í fyrra, þær mestu síðan 1987. Norska ríkisstjórnin kallar eftir aðhaldi í þróun vöruverðs. Tæplega 1200 milljónum króna verður úthlutað í 25 samstarfsverkefni allra háskóla landsins, nám í heilbrigðisgreinum fær hæsta styrkinn. Komiði sæl. Við erum hálftíma fyrir á ferðinu venjulega vegna fyrsta leiks Íslands á heimsmeistaramótinu í handbolta í Svíþjóð en Ísland leikur við Portúgal að loknum fréttum á veðri að sjálfsögðu í beinni útsendingu hér á RÚF. En við byrjum á þessu. Rekstrarhagnaður íslenskra fyrirtækja jókst 60% á fjórum árum og hefur ekki verið meiri frá aldamótum en hann var í fyrra og hitti fyrra. Þetta sýnir úttekt BHM. Formaður félagsins segir þetta hagnaðar óhóf og telur að fyrirtækin hefur greinilega geta gert meira til að tempra áhrif verðbólgu. BHM spáir því að rekstrarhagnaður fyrirtækja fyrir afskriftir í fyrra verði tæplega 900 milljarðar króna og undanfarin 2 ár yrðu þá þau ábatasömustu á öldinni, hvort heldur miðað þær við fast verðlag eða hlutfall af landsframleiðslu. Þetta myndi þýða að hagnaðurinn hefði aukist 60% á gildistíma lífskjarasamningsins frá 2018. BHM bendir á að á sama tíma hafi laun hækkað helmingi minna, 30%, en verðlag engu að síður hækkað 20%. Formaður BHM veltir fyrir sér hvort fyrirtæki, hefðu miðað við þessar tölur, getað lagt meira af mörgum við að stemma stigu við verðbólgu á þessu tímabili. Jafnvel þótt hækkun á verði aðfanga og húsnæðisverði hafi haft sitt að segja líka. En þetta er að sýna að kannski er hlutur, hagnar og hófs, fullríkur. Tölurnar sýna líka það sem BHM kallar fordæmalausan hagnað í verslun. Hann hafi árið 2021 verið yfir 8-10 milljarðar króna og tvöfaldast frá 2021. Vísbendingar séu að hagnaðurinn í fyrra hafi verið enn meiri. Við höfum ekki á móti því að fyrirtæki sýna hagnað, alls ekki. En það á þessum tímum séu menn að sýna fram á fordæmalausan hagnað eins og hér er, það skýtur mjög skökku við. Rekstrar hagnaður verslana á hverja vinnustund jókst 120% á árunum 2018 til 2021, en á sama tíma hækkuðu laun á hverja vinnustund 20%, samkvæmt úttekt BHM. Nú er nýbúið og verið að semja launahækkanir og BHM óttast að þær verði notaðir sem tilli ástæða til að hækka vöruverð enn frekar. En að fyrir því sé engin innistæða en það séu laun að jafnaði lítill hluti af heildarkostnaði verslana, ekki nema 15%. Þannig að fyrirtækin miða við þá arðsemi sem þau eru að sína ættu að geta gleift þessar launahækkanir án þess að tilkomi hækkanir á verðlagi. Og Friðrik gagnrýnir stjórnvöld fyrir að senda þau skilaboðunum markað að verðhækkanir séu í góðu lagi, til dæmis með gjaldahækkunum sem tóku gildi áramót og voru rökstuttar með því að þær fylgdu verðlagsþróun. Þetta auki hins vegar enn á verðbólguna. Og síðast í morgun sáu tilkynningum 10,3% hækkun lyfjaverðs sem er ekki góð skilaboð inn í þessa umræðu. Eftir tæpan klukkutíma hefst leikur Íslands og Portúgal á heimsmeistaramótinu í handbolta. Leikurinn í Kristianstad í Svíþjóð og þar Einar Örn Jónsson mitt í íslenska mannhafinu. Já, Einar Örn, hvernig stemningin í Svíþjóð? Það óhætt að segja að hér hafi verið rífandi stemning í allan dag. Þetta fansón hérna fyrir aftan mig opnaði klukkan 2 í dag að sænskum tíma, rúmlega 6 tímum fyrir leik og fyrstu Íslendingarnir mættu þá. Hér hefur verið stanslaust renneri af íslensku stuðningsfólki í allan dag, allar peysurnar, landsliðspeysurnar sem að hafa sig komið hingað seldustu á svip stundu. Það reikna með allt af 2000 Íslendingum á þennan leik í dag og alveg ljóst að við munum allavega eiga stemninguna á pöllunum inn í sal. Ég fór aðeins á stúfana hérna út í mannhafið áðan og rædda aðeins við íslenska stuðningsmenn svona fjörið hérna og hvernig þeim nýst á leikinu eftir. Það eru almenn gleði bara í Íslendingunum? Já, gleði á Íslendingunum þeir eru að detta í hús, voru koma í gær og var að koma bara rúta núna í dag líka.
flestir að koma gegnum kaupmannum en út um allt svo sem og það er að mynda stemningina, sérsveitin er mætt, verðum við brjálastuð eftir. Hvernig líst ykkur á þennan fyrsta leik í dag? Bara mjög vel, bara spennt, ég held að vinna þetta sko. Já, það ekki, við ljótaum, höldum það öll. Algjörlega, já, með svona þremur mörgum. Og stuðningurinn hérna, náttúrulega komin rosaleg stemning hérna í fansónið. Já, hér er bara stuð og stemmari og við ætlum að brjóta þessa hefða þegar við sko unnum, töpuðum og unnum, þannig við ætlum að vinna aftur núna. Þá hjálpar kannski að fá smá söngvökva, þetta er náttúrulega áfengislaust eða ekki? Jú, þetta er 0,0. Grunaði það, skemmtu ykkur vel. Þú sérðum að dreifa miðunum til þeirra sem eru ekki búnir að fá? Já, hérna eru einhverjum miðar sem eru á eftir að ná í og eitthvað svona, þannig að ég var settur í það og bara gera það. Hafið þið einhverja tölu á fjölda Íslendinga á þessum leik í dag? Það var að tala með eitthvað 2000 manns, sem er rugglað, sko, og það er rosalegt. En þú ert náttúrulega sjálfur þrautreyndur leikmaður og þjálfari, hvernig verður það? Já, þetta verður ekkert grín. Ég er með smá eitthvað ónota tilfengur í manum en við vinnum þetta. En Portugal er ekkert grín. Og hérna, en við vinnum Portugal í kvöld og vinnum líka Ungverjana. Þannig að við förum með 4 stig milliriðil. Ég er nokkuð viss um það. Og það er stemning víðar meðal annars heima hjá fjölskyldu landsliðsmannsins Arnars Freys Arnarssonar og þau eru bjartsýn á góðan árangur íslenska liðsins í kvöld. Já, hérna í heimahúsi í Árbænum er fjölskylda Arnars Freys Arnarssonar, línumanns, að gera sig klára fyrir leikinn, setja sig í stellingar. Við skulum aðeins heyra í þeim. Hæ, hæ. Hæ, hæ. Hvernig líst ykkur á þennan leik á eftir? Þetta verður náttúrulega mjög spennandi leikur og hérna alveg ljóst að það náttúrulega mikið undir. En við erum bjassinn. Ég held að okkur sé alveg þessi full ástandi þess að vera bara bjassinn í kvöld. Einhverju svona hefðir fyrir leik eða eitthvað sem þið gerir alltaf? Já, svona við erum að bara byggja upp góða stemningu. Svo er ein hefð sem er svona sem alltaf höfði gildi, bara sama hvað barnið mitt er að fara að keppa. Þá er alltaf skilaboðin, muna, hafa gaman. Ég veit að strákarnir hafa gaman kvöld, stemningin er góð, þá erum allir með færið. Við kunum handbolta um 100%, sko. Það er engin spurning. Já. Og systurnar eru hérna að undirbúa í eldhúsinu. Já, þú til handbóltanum líka, ertu búin að gefa bróðunum einhver ráð? Já, bara svona fagn eftir að skora mark og þú veist bara, einmitt, það var gaman. Já. Og hvernig líst þér á þetta? Bara vel og fagna, já. Vissum að þeir vinni? Já. Glæsilegt að taka hérna. Einna og þig líka, ert þú mikill handboltamaður? Ertu spenntur alltaf fyrir leik? Já, ég er alveg gaman að horfa á þetta, hvað? Þú fylgjast með. Áfram Ísland! Áfram Ísland! Áfram Ísland! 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 Já, það er alveg óhætt að segja að eftirvæntingin fyrir þessum leik er mikil og landsmenn eru væntanlega margir hverjir orðnir afar spenntir. Nú Óðinsson, hann kominn í mínigarði í Skútuvogi þar sem okkur skilst að mikill fjöldi sé samankominn til að horfa leikinn. Já, Óðinsson, er mikill stemning þarna? Já, Jóhanna, það er auðvitað teppi klukkutími í leik en það er svona fólk er að tínast inn og þessir alhörðustu eru mættir en spennan hún er ramögnuð. Mér líður svona eins og sé þetta skera loftið. Það er það mikil spenna í loftinu. Ég er búin að nappa hérna tveimur alvöru stuðningsmönnum, strákar. Þið tókuð daginn snemma, ég frétti það. Já, við byrjum svona cirka upp á hádegi bara og áfram gang. Ég meina, þetta er okkar hjálta, landsliði. Þið voru mættir hérna á fremsta borð klukkan 4 í dag? Já, við vildum að fara á já.is að finna númeri á Simma og hringi í hann hvernig hann opnar. Og við vorum mættir hérna 2 mínútur eftir opnun og við vorum bara tilbúinir, sko. Ég sé að menn eru svona aðeins að skvetta í sig. Er það fyrir stemminguna eða er það til að róa tön? Sko, ég hef engar ágjör að þessu, bara gleymi þessu. Haldið þið vinnum þetta? Já, ég hef búin að segja penning á það. Mikið penning? Nei, smá. Maður var að hafa gamna því. Nú er mikið rætt hvað við ætlum að gera á þessu móti og þjóðin er bjartsýn. Sumir hafa spáð okkur heimsmeistar á titlinum. Hvar standið þið í því? Við verðum númer 1. Ef við fáum Dani í átalega úrslit. Heldur við vinnum Dani? Yes sir. Þú, ertu sammála þessu? Það er margir spáðið að við getum farið alla leið? Algjörlega. Allir. Það er bara svoleiðis. Ég þakka ykkur kærlega fyrir þetta, strákar. Hveð héðan úr mínigarðinum og segi bara áfram Ísland.
Takk fyrir það, Óðinn Svan í minningarðinum og við minnum á að HM stofuna sem verður strax að loknum fréttum og íþróttum. En núna snúum við okkur að öðrum fréttum. Gríðarlega stór rannsókn á matarsóun hér á landi farin af stað og verður hún samanburðar hæfið önnur Evrópulönd. Ísland hefur skuldbundið sig til að draga úr matarsóun samkvæmt heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Matarsóun hreint og klárt peningamál, segir sérfræðingur hjá Umhverfisstofnun. Ótrúlegt en satt en enn einum þriðja af þeim mat sem framleiddur í heiminum hent í ruslið. Matur sem annars hefði geta brauðfætt milljónir manna og lítið hefur breyst í þessum efnum þrátt fyrir áskoranir og vitundarvakningu að gera betur. Í teimi hringrásar hagkerfisins hjá Umhverfisstofnun hópur fólk sem brýnir vopnun í baráttunni og nú farin af stað gríðarlega stór rannsókn á umfangi matarsóunar. Rannsóknin unnin eftir samevrópskri aðferðafræði og verður samanburðarhæf við önnur Evrópulönd en markmið landanna allra að draga úr matarsóun. Við fáum úrtak frá þjóðskrá og höfum samband við fyrirtæki og þetta eru fyrirtæki allt frá frumframleiðslu sem að búa til mat og svo í vinnslu, dreifingu, smásölu og matarþjónustu og svo eru heimili þannig inni líka þannig að við erum að ná allri virðiskeðinu og ættum að fá frekar heilstifta mynd yfir matarsóun á Íslandi. Jóhannes segir matarsóun yfirleitt mest á heimilum og í mötuneytum og þessi rannsókn gefur mun betri heildarmynd. Því verði áhugavert að sjá hver matarsóunin nákvæmlega verði og grípa svo til aðgerða. Niðurstöðu að vænta í sumar. Við auðvitað höfum skuldbind okkur til að minnka matarsóun, það bæði loftslagsmál og það líka skipti máli upp á okkar framla til heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna. Þannig að þetta mjög mikilvægt mál sem að við erum að tækla þessi árin. En hver eru beittustu vopnin gegn matarsóun önnur en að nýta afganga, elda markvist og nota nefið? Ég myndi segja að væri kannski nærtakast að nýta það sem til á heimilinu hverju sinni. Þú veist, ég til dæmis og maður minn, við förum svona reglulega í kaupstopp, til dæmis á þurrvöru eða fristivöru, notum allt sem til áður en förum sér út í búð og kaupum meira. Birgitta bendir á að langflestir vilji leggja sitt að mörgum til að draga úr matarsóun, það sýni niðurstöður kannana. Það mikill hugur í fólki bara almennt þegar kemur að umhverfismálunum, fólk hefur áhuga á þessu og málið með matarsóun að þetta náttúrulega líka bara hreint og klárt peningamál. Matarsóun, þegar þú ertu að hérna sóa mat, þú ertu bara að henda pening. Norsk stjórnvöld ætla að rannsaka ástæður þess að matur er hækkuð 6,5% í fyrra sem mesta hækkun síðan 1987. Forstjórar stærstu verslanakeðjanna í Noregi voru kallaðir á fund ráðherra í morgun til að útskýra málið. Hækkun á verði matvara í Noregi í fyrra var nokkuð meiri en almenn hækkun vöruverðs og jafnvel þótt verða á matvöru hafi hækkað í mörgum löndum, þá vilja norsk stjórnvöld skoða sérstaklega ástæðurnar þar í landi. Kjeden har et stort ansvar. Det kjeden og leverandørene som fastsetter pris i butikk. De har et stort ansvar for å prøve å holde prisen på matvarer nede. Det flere ting vi allerede har satt i gang, og nå varsler vi tre nye tiltak i dag. Det ene at vi kommer til å gjennomføre en marginstudie. Vi vil se hvor blir overskudden av, hvor profitten i dette markedet. Hvorfor det sånn at priser på en del varer øker mye mer i dagligvarerbutikken enn det de gjør fra produsentene? Dette må vi finne ut mer om. Det like å skåde verdmyndun og mulig verdsamráð. Þess vegna voru stjórnendur sjö stærstu verslanakeðjanna í Noregi boðaðir á fund ráðherra í morgun til að útskýra verðlagningu á matvælum. Vi vil gjøre det som vi kan for at ikke det skal bli store prisøkninger i tiden som kommer. Så vi jobber aktivt med våre råvarepriser, vår transport og også vår produksjon for å få ned kostnadene fremover. Tilfellet og vi har, mener vi, vist veldig klart i dag at vi ikke utnytter situasjonen. Vi har svært lave marginer, og vi gjør det vi kan for å presse prisene. Samtidig så mener jeg jo at noe av det viktigste man kan gjøre fremover å sørge for at denne diskusjonen blir kunnskapsbasert. Útgerðarfélagið Samherji segir að rannsókn skattsins á málum tveggja félaga Samherjasamstæðunnar hafi lokið með 230 milljóna króna sátt. Rannsókn málsins hófst eftir umfjöllun Kveik sem Samherji árið 2019. Í tilkynningu á vef félagsins segir að sáttin hafi verið að frumkvæði skattsins. Indriði H. Þorláksson, fyrirrandi ríkisskattstjóri, segir að slík sátt sé viðurkenninga á að farið hafi verið á svig við skattalög og bendir á að lögregla geti lögum samkvæmt ekki tekið mál til rannsóknar sem skattrannsóknarstjóri hefur lokið með sátt. Fréttastofa hefur hvorki náð tali af Bryndísi Kristjánsdóttur skattrannsóknarstjóra í dag, né Þorsteini Má Baldvinssyni forstjóra Samherja. Tæplega 1200 milljónum króna verður úthlutað til aukin samstarfs háskóla landsins. Hæsta styrkinn fær verkefnin til að fjölga nemendum í heilbrigðisvísindum.
Allir sjö háskólar landsins ásamt hátt í 40 samstarfsaðilum sendu inn umsóknir styrki fyrir samtals 2,8 milljörðum króna. Úr var fjármögnun 25 misstóra samstarfsverkefna fyrir samtals 1200 milljónir. Allir háskólanir fengu úthlutað styrkjum en misháum. Og þau eru með mjög raunhæfar áætlanir, margt fyrir á stað á þessu ári, annað á næsta ári og eitthvað tekur lengri tíma. En þannig erum við að sjá mjög stór stígar framfarir á háskólastígi. Þetta mikið fjármagn, hvaðan kemur það? Já, ég ákvaði upphafið að reyna að horfa til þess fjármagn sem nú þegar var í kerfinu og sjá hvar væru tækifæri til að gera betur. Og þetta fjármagn var innan háskóla liðarins. Segir Áslaug sem gerir ráð fyrir sambærilegri útlitun aftur á næsta ári. Já, þetta eru kannski ekki alveg gríðarlega háar fjárhæði svona í heildinni en samt þetta eru talsvert mörg verkefni sem þarna eru styrkt og mikið samstarf háskólana sem hefur reynda verið mjög gott en þetta er nátt sérstakt tól til þess að efla það. Undirbúningur að stofnun Akademíu Íslenska Hestsins, ný námsbraut í kvikmynda og tölvuleikja gerð, nýtt meistaranám í netöryggi og iðn- og tækninám á Norðurlandi eru meðal verkefna sem hljóta fjármögnun. Auk þess á að efla fjarnám. Stærsta verkefnið, samstarfsverkefni Háskóla Íslands, Háskólans á Akureyri og Háskólans í Reykjavík, fær 165 milljónir fyrir sérhönnuð færni og hermisetur í heilbrigðisvísindum. Þannig verði unnt að fjölga nemendum í greininni. Það er gríðarlega mikil þörf varandi klíník og að efla hana í heilbrigðisvísindanámi og við höfum lagt áherslu á að efla þetta og líka í samstarfi við heilbrigðisstofnanir þar á meðal Landspítalans svo þetta er gríðarlega stórt skref fram á við og svo heyrum við líka að heilbrigðisráðuneyti ætla að koma með meira fjármagnin í þetta svo þetta myndi ég segja sé ofboðslega mikilvægt verkefni. Úkraínskar hersveitir ráða enn hluta af bænum Soledar í austurhluta Úkraínu þar sem harðir bardagar hafa geisað undanfarnar vikur og mánuði. Nýjar gervihnetta myndir sína eyðileggingunni í bænum, nánast allar byggingar þar virðast vera mikið skemmdar eða gjörónýtar. Vestræn ríki færast nær því að senda árásaskriðtöka til Úkraínu til að byggja undir væntanlegar sóknaraðgerðir gegn Rússum. Pólverjar vilja senda þýska legopartskriðtöka þangað, þýsk stjórnvöld íhuga það sama og ákvörðum Bretum að senda Challenger skriðtöka sögð vera á næsta leiti. Hafnar eru framkvæmdir við nýja stúdentagarða háskólasetis Vestfjarða á Ísafirði. Byggðar verða 40 íbúðir sem eiga að leysa úr brýnni húsnæðisþörf og auðvelda móttöku nýra nemenda. Áætlaður kostnaður eru milljarður króna. Mikil þörf er á leiguhúsnæði fyrir nemendur háskólasetis Vestfjarða. Á síðasta ári voru 70 manns á biðlista eftir leiguhúsnæði fyrir námsmenn í Ísafjarðabæ. Því hefur lengi verið beðið eftir nýjum stúdentagörðum sem nú hillir undir. Þannig ávinningurinn er sá að það verður auðveldara að taka á móti nýjum nemendum og í rauninni hægt að bjóða upp á öruggara húsnæði. Reist verða tvö hús innflutt frá Íslandi, 20 stúdíuíbúðir í hvoru húsi. Og með byggingu stúdentagarða segir Halldór komið til móts við húsnæðismarkaðinn á þessu svæði. Einkamarkaðir ræður ekki lengur við að sinna bæði þeirri þenslu sem að hér er í atvinnulífinu og svo háskólasetrinu. Þannig að þetta mun ná að sinna svona, kannski segja rúmlega 50% af þeirri húsnæðisþörf sem að háskólasetrið er í fyrir sína nemendur. Heildarkostnaði verkið er áætlaður 1 milljarður króna og fæst fjármagn með stofnframlögum frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun og Ísafjarðarbæ auk láns frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Og Halldór segir stefnt á að hægt vera að flytja í að minnstakosti annað húsið í byrjun skólaárs í ágúst. Eins og sést hérna á bakvið mig, þá er mótin á kafi snjó og við þurfum helst að ná því að steypa í þetta fyrir mars vegna þess að í mars er stefnan að hér komi bara heill vinnuflokkur, 20-25 manns og byrja að reisa annað húsið. Og þá er veðri. Helgarveðrið ætlar að verða í kaldara lagi og mun það einkennast af norðan vindi með harðnandi frosti allt land. Úrkoma verður þó lítil fram á mánudag, hið minnsta, og bjart verður að mestu sunnan og vestanland. En Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, hann fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum fréttum. En við ætlum að rifja núna upp helstu atriði þessa fréttatíma. Hagnaði verslana undanfarin ár hefur verið fordæmalaust, þetta sýnir úttekt BHM. Formaður samtakana segir að fyrirtækin hefðu getað lagt meira að mörkum til að hamla verðbólgu.
Íslenska karlalandsliði handbolta hefur leik á heimsmeistaramótinu í kvöld þegar liði mætir Portugal. Við vorum í beinni útsendingu frá Svíþjóð í fréttatímanum. Gríðarlega stór rannsókn á matarsóun farin af stað hér á landi og skal ná til allrar virðiskeðjunar. Enn er einum þriðja af öllum mat sem framleiddur í heiminum hent beint í ruslið. Forstjóri sjö stærstu verslanakeðjanna í Noregi voru í morgun kallaðir á fund ráðherra í Oslo til að útskýra hækkanir á matvælaverði í fyrra, þær mestu síðan 1987. Norska ríkisstjórnin kallar eftir aðhaldi í þróun vöruverðs. Tæplega 1200 milljónum króna verður úthlutað í 25 samstarfsverkefni allra háskóla landsins. Nám í heilbrigðisgreinum fær hæsta styrkinn. Þá þessum fréttatíma að ljúka og þá komið að veðurfréttum og svo það leikurinn sem allir bíða eftir Ísland-Portúgal í handbolta. En við minnum á næstu fréttir í útvarpi sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En HM-stofan hefst strax að loknum fréttum núna og veðrinu og við ætlum að senda góða strauma til strákana okkar í Svíþjóð, áfram Ísland og verðið sæl. Komið sæl, norðlega áttar ríkjandi hjá okkur líkt og verið hefur að undarförnu og það hlánaði nú sem staðar sunnalands í dag og hitti fór hæst í 5 stig í Surtsey og í 4 stig bæði í Vestmanneyjum og undir Eyjafjöllum en öðru liti hefur nú þetta verið frost mest megnist og útlit fyrir það að harni frosti hjá okkur núna helgina og eru ekki útlit fyrir negin lýjindi fyrir í fyrsta lagi miðja næstu viku. En hvað var að stóru myndina, þá sjáum við að lægðinar eru að athafna sig hér suður af landi, hæði yfir Grænlandi og svona þegar við kerum hreyfum myndina stað, þá sjáum við að það er sára lítið að breytast hjá okkur. Ekki mikil úrkoma í þessu og virðist ekki ætla gera neina úrkoma ráði fyrir en í fyrsta lagi á mánudag. En eins og áður sagði, það harðnandi frost hjá okkur og við sjáum hér á hitasíðinu, það þessi dimmbláa litur að leita hér suður eftir og útlitir að verði hvað kaldast á laugardag og sunnudag, getur svona aðeins fara að draga úr frosti á mánudag. En ef við skoðum megin þættina, það skýja huluna, úrkomuna og vindina, þá sjáum við að það ekki mikla sveiflur í þessu korti, svona norðlag eða og frá því að vera norðlag og yfir í austlag átt hér á landinu og sem staðar býtu vindur aðeins í kinnar en annars úrkomu lítið þá norðan og austalands og jafnvel svona bjartur og köflum hér sunnan og vestatil og þannig verður rauninni staðan næstu daga. Á morgun að þá verður staðan á þessa leið og við sjáum að svona allar sem staðar úti við ströndinu verður vindur þetta 8-13 metra á sekundu, sumstar aðeins hvassari hér aðra síðist og úti fyrir vestfjörðum, hæglætisviður í innsveldum á norðausturhorn.